Vamos a ver el clip de la nueva actualización. Aquí se ven los cultistas jugando con los fuegos, haciendo como malabares. Y vamos a ver Fire Upgrades. Esta es la nueva animación de la actualización. Vamos a meternos a una partida. Yo tengo ya algunos fuegos en las recompensas de los juegos anteriores. Y vamos a ver ahora en la nueva actualización qué fue lo que pusieron. A ver si podemos echar algunos juegos simultáneamente o hasta cuántos nos deja. Quiero probar eso. O si solo es un evento o se pueden poner varios eventos por partida. Ahorita vamos a ver. Bueno, lo primero es echarle los tronquitos a la fogata. Ta, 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 ya saben, ta, ta, ta. Si se me escucha la voz un poco rara es que ando resfriada, gente, así que pues ni modo. Vamos a ver, vamos a echar otros arbolitos más para la fogata y para el banco de crafteo. No me deja ver. Bien, acá tengo uno. Este vamos a echarlo por acá a la fogata y los otros al banco. Bien, vamos a ver, construir objeto. Aquí está, miren, tenemos este que es el que nos va a dejar hacer lo de los fueguitos. Vamos a ver, vamos a poner este y vamos a intentar con otro más, el del alien. El de las ranas y el del alien. Vamos a ver, vamos a echar este primero. Bien, ahí lo tenemos. Y este no nos deja echarlo a la fogata. Bien, entonces sería únicamente el de las ranas. El evento de las ranas. Bueno, vamos a intentar hacer ese. Aquí hay un cofre. Vamos a meter por aquí. Saco, bueno, ya tengo. Algo está emergiendo de los estanques. Ya está. Estamos en el día 3 y salió el evento de las ranas. Un poco de comidita. Vamos a ver qué más encontramos por aquí. Aquí está la casita donde están las varas. Las varas para pescar. Primero hay que matar estas ranas de aquí para poder entrar a la casita donde encontramos las varas para poder pescar las llaves. A ver qué hay en este cofre. Vamos a ver. Un kit médico, muy bien. A estas ranas a veces nos dan llaves. Vamos a matarla. No, parece ser que no nos dio llave. Pero muchas veces esas azules son las que nos dan las llaves. A ver, esta rana de acá. Toma, toma. Sí, esta sí nos dio. Bueno, a la otra rana no la voy a matar. Igual y solo necesito la llave. Miren, aquí hay otra llave. Vamos a pescarlas. Aquí sacamos la vara y tratamos de pescar la llave. A veces no salen tan pronto. A veces saca pescado o chatarra. Vamos a ver. Miren, ahora salió muy pronto. Bien. Al primer intento. Bien, ya tenemos una llave. Aquí es donde nos tenemos que meter para matar al rey rana. Pero primero hay que matar a estos. Tengan, tengan, tengan. Toma, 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 toma. Salen otras dos. Siempre matas a una y se dividen en dos. Bien, ahora vamos a meter las llaves de rana. Aquí hay otra más. Acá se queda una. Bien, ahora pescar la otra. Vamos a sacar la vara. Y... ay, se fue para el otro lado. Vamos a pescar. Vamos a ver si nos sale a la primera. A veces tarda un poco.
Y dale. No, sacó un pescado. Vamos a hacer otro intento. A ver qué nos da ahora. Aquí. Ahora sacó chatarra. Tercer intento, vamos a ver. Si ahora tenemos un poco más de suerte. Vamos a ver. No, sacó otro pescado. A veces sí es complicado sacarlas. Trato de apuntarle casi siempre al centro, porque según yo ahí salen más rápido, pero pues quién sabe. Igual y solo es de suerte. Ahí está, ya salió. Ya tenemos otra llave. Bien, vamos para abajo. Vamos a meter las llaves que ya tenemos. Vamos a dejarlas por aquí. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Ya tenemos 6 llaves. Nos estarían faltando 2 llaves más. Bien, vamos a salirnos de aquí a buscar las otras 2 llaves. Aquí hay una muy cerca de la fogata. Ya estamos en el día 5. Y esta está muy cerca de la fogata. Vamos a ver si pica aquí. Esperamos. Ya picó. Vamos a ver. No, saqué pescado. Otro intento más. Ya rescataron a un niño. A ver, vamos a ver. Ahí está, ya salió la otra llave. Ya solo nos falta una llave más. Bueno, aquí encontré un hospital. Vamos a buscar un poco de vendajes para poder entrar con el Rey Rana, porque solo tengo un kit médico y necesitamos más vendajes. Otro vendaje, un poco de comidita, una chatarra. Ok, acá hay otra rana. Sí, miren, acá está la otra llave. Y vamos a matar a estas ranas de alrededor para poder pescar a gusto. Bien, vamos a ver si pica. Aquí pescando ando. Ay, no, ese está muy corto, no lo pude hacer. Vamos a intentar otro. Bien, este es más largo. Bien, ya tenemos la última llave. Con esto ya podemos entrar a derrotar al rey, pero necesitamos... Toma. Necesitamos más vendajes. Aquí vamos a ver qué hay en este cofre. Otro vendaje. Ya estoy en el día 16. Necesito munición. Hay por aquí. Gasolina. Vamos a ver qué hay en este cofre. Y tenemos un kit médico y un diamante. Solo que este árbol no nos deja ver. Listo, ya lo agarramos. Bien, vamos hacia abajo. ¿Qué más hay por acá? Vamos a ver. Ahí hay un vendaje. Toma, perro, toma. Bien. Aquí tenemos un vendaje y ya tenemos todas las llaves. Tenemos todas las llaves. 2 kit médico, 4 vendajes. Ahora sí, vámonos. Día 20. Vamos a poner las últimas 2 llaves que nos faltan. Y se abre la puerta. Bien, vamos a ver qué hay por aquí. Acá están las ranas, vamos a matarlas. Toma, rana, toma.
Lo bueno de la clase vampiro es que te regenera cada que le das a los enemigos con la guadaña. Toma, toma rana, toma, toma. Ya se regenera otra vez la barrita de la sangre. Toma, toma. Muy bien, ahí ya me da más vida. Y lo que pasa es que las ranas cada que te pegan como que te envenenan y te va bajando un poco más. Vámonos un poco lejos. Atacar a la distancia. Porque ya me están bajando mucho la vida. Necesito huir un poco. Bien, ya la matamos. Toma. Necesito vendaje. Que estas ranas me están bajando mucho. Mucha vida. Toma rana, toma rana. Pues ¿cuántas ranas son? Creo que ya llevo muchas ranas y siguen saliendo. Ahí está, ya apareció. Toma, toma. No, este me baja mucho más. Vamos a... ¡Ay! Se me mueve la cámara. ¡Ay! Me voy a morir, me voy a morir. Bien, vámonos. Tengo que salir de aquí, si no me va a matar. Ya me bajó mucha vida. Y es que es lo que pasa, que me envenena. Hay que atacar de distancia. Vámonos. Toma, toma, toma. Bien, vamos para el otro lado. Toma. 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 Toma, rana. Toma. Ya le queda poco, vamos. Toma, rana, toma. Tenemos que correr. Ya mero, ya mero. Toma. Toma. Bien, la derrotamos. Hemos conseguido un emblema. Muy bien. Ganado maestro de la bestia. Bueno, pues entonces ya hemos conseguido el emblema del evento de las ranas. Esto ha sido todo por el video de hoy. Y muchas gracias por verlo.